A ku ri sikunkulu eka Elephants Alive, Chris and Martha na GCC eTimbavati Private Nature Reserve. Siku ra ku kholara ndlopfu leyi a yi ri karhi yi landzeleriwa for masikunyana. Lowa vet u vuyile a fika a ku xikan'wekan'we ehenhla ka xihahampfhuka laha a nga ya a ya duvula ndlopfu hi xikongomelo xa ku yi titivata. Endzhaku ka nkarhinyana ndlopfu yi lo na vuyavuya hi matsolo yi ku gwada. Vatirhikulorhi vo lo na vhela va tsutsumela hikuva loko yi te gwada hi matsolo a yi koti ku va yi hefemula. Hayi himpela ndlopfu a yi wi hi rimbambu rin'we. Va fiki va ku kholoro kwatsa enkolweni ivi va ku hi ntambu etinweni ni ku va va tirhisana va yi wisa hi rimbambu. Loko swi ri tano, va vuyile va teka leswi va nge i morphometric measurements, ku nga ku leha ka nhlana wa yona, ka ncila wa yona, milenge, minkondzo ni xakwa. 52. Va cheka xikan'wekan'we ni meno ma yona ndlopfu leyi. Ku suka kwalano va vuyile va tekanyana swisisaninyana le enceleni wa yona, xiphisaninyana xa ndleve ni swingataninyana ku va va kota ku teka DNA ya yona ndlopfu leyi. Leswi hinkwaswo swi pfuneta ku va va chekisisa rihanyo ra yona ndlopfu leyiwani ni ku endla vulavisisi mayelana na tindlopfu hi vuenti. Ku ya emakumu ka ntirho, vet u vuyile a nyika ndlopfu leyiwani ti-supplements ta ti-vitamin a nga si yi nyika nayiti ya ku yi pfuxa. U vuyile a yi nyika nayiti ya ku yi pfuxa laha hi nga yi yimela ku va yi nghenelela emirini wa yona. Hi liya ndlopfu vuyavuya yi pfukile na kholoro leyi va nga ta yi tirhisa ku va va vona mafambelo ma yona, ku ri loko va yi lava ku ta chekisisa rihanyo ra yona va kota ku va va yi kuma hi nkarhi lowu nga hetiki mbilu. Ndlopfu leyi yi vuye yi vitaniwa Spencer, ku nga xivongo xa Chris and Martha lava va nga humelerisa collaring hi vito ra GCC.